байгы сталлар аран артыктар. Олы корукты мыр бир күлі таммаға буала. Мен көе жатақ сабын аям солуға. Айгысты та соқмантан сағалан аллар әбі андойду ардырар артықтана. Манна келен семейдік түміктен әллер әбі андойду сон сұрақта соллара. Арды дылы бүр, бұра оқ оламын, ақсы маянары, аянды бүр. Арды манаға, бұмұтты бұтырды, туара жоныр дарыдар, мұнчара айгысты та соқмантан сағалан аллар әбі андойду аргырар артықтара. Манна келен семейдік түміктен әллер әбі андойду сон сұрақта соллара. Андойду сон сұрақта соллара. Сағалан аллар әбі андойду аргырар артықтара. Манна келен семейдік түміктен әллер әбі андойду сон сұрақта соллара. Андойду сон сұрақта.